Selamat lemai enggau salam tabi basa begulai enggau aku ba Berita Iban pukul 4 lemai. Tu entara isi berita. Ujan bangat tindak ngengetu pengelama lebih 14 jam ngujungka sekeda kandang endur di Sarawak ditiki ai tumu pagi tadi. Entara palan ti kena ampuh bah iya nya kandang Seberai Ili, Kampung Kudei, Sungai Maong, Tabuan Dayak, Taman Malihah, Kampung Segedup, Kampung Sinar Budi enggau Setapuk. Ku Ketuai Operasyen Bomba enggau Penyah Penusah Nengeri Hedri Ardimansyah menyentukka dini hari tadi sida iya nerima 12 kali kangau ngenyit bekaul enggau penusah ampuh bah sereta meri timbal ti jampat. Nangkan ke nya, Pemangku Sapit Direktor Raban Penyaga Periman Pengelikun Sarawak Ismail Mahidin madahka naka pukul 4 pagi tadi semina sebuah palan pengenduh dibuka di nengeri tu. Nangkan ke nya di Bintulu, enam buah kampung napi penusah ampuh bah ke nyau kemari berindik ari fenomena ai pasang besai. Pengari Sekretariat Komiti Pengatur Penusah Ngenyit enggau Bantu Pelilih Bintulu madahka enam buah kandang endur ti didiki ai iya nya Kampung Kuala Tatau, Kampung Baru, Kampung Jepak, Kampung Kemunting, Kampung Sinong enggau Rumah Panjai Layang di Sungai Mas. Ku iya, fenomena ai pasang besai nya mega ngujungka sekeda kandang endur di Pasar Lama Bintulu ditiki ai nyentukka 0.5 meter. Taja pia, tikas ai di enam buah kandang endur nya agi ba tikas ti likun sereta enda ibuh dipindahka. Kelimpah ari nya, Ketuai JBPM Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba Lau Poh Kiong mega madahka sekeda kandang endur ti baruh di tebing Tasik Miri di Kuala Baram enggau Pulau Melayu mega napi penusah ampuh bah. Dua ruang bilik di kandang endur nya dipindahka sepengudah rumah alai sida diau ditiki ai. Presiden Indonesia Joko Widodo Jokowi sehari tu keterubah nerima tuchuk vaksin COVID-19 ba menua iya ngambika ulih meri pengarap agi ngagai rayat iya ba pengasi vaksin nya. Betuchuk vaksin tauka suntikan perdana di Istana Presiden di Bogor nya dipancharka terus nengah YouTube Sekretariat Presiden sehari tu. Jokowi diberi vaksin Sinovac kena pukul 9.40 pagi jam Indonesia Barat sebedau ditangkan ke Menteri Kabinet Kebukai serta Ketuai Polis Indonesia Idham Aziz enggau Panglima Soldadu Indonesia Hadi Tjahjanto. Berengkah hari 4, pengawa betuchuk vaksin deka dipejalaika dulu ngagai pekerja pengerai, ketuai setempat lalu udah nya rakyat Indonesia. Agensi Penyaga Ubat enggau Pemakai Indonesia BPOM udah ngemendarka nguna vaksin Sinovac ari China maya 11 Januari nyin tadi, ke alai proses betuchuk vaksin dipejalaika sehari tu. Dulu agi hari tu, Jokowi kena 16 Disember nyin tadi madahka vaksin 19 deka diberi percuma ngagai rakyat Republik nya ti deka 182 juta ari penyampau peranak Indonesia ti semak manggai 290 juta nerima vaksin nya. Vaksin tu mega nyengkaum nembiak mit enggau sida ke beumur 60 taun ke atas sereta raban ke berisiko baka indai betubuh bisi enggau ke bukai. Kerikut, kena 6 Disember 2020, Indonesia udah nerima penyampau 1.2 juta dos vaksin COVID-19 ari China enggau 1.8 juta dos agi vaksin diterima maya 31 Disember 2020 lalu 15 juta vaksin ke bukai diterima maya hari 2. Perintah Indonesia mega udah nyain sempekat meli 426 juta vaksin ari AstraZeneca, Pfizer enggau Novavax. Ba pengerembai ke bukai, penusah tanah tusur ti nyadi di Bau ngujungka jalai entara Kampung Suba Bandar enggau Kampung Grogo Bau rusak berindik ari ujan bangat tindak ngengetu kenyau hari 2. Ketegal nya, semina siti lurang aja ulih ditengah mensia mayuh. Nitihka ripot peranak kandang menua tu empu urung pukul 8 pagi tadi, penusah tu udah dikerembaika ba laman Facebook. Mensia mayuh tu nengah jalai alun dipinta bejejimat lalu beratika gaya jalai alun sereta dilalau enda deriba laju maya nengah jalai nya. Opis bekuasa diripotka ba palan nya bagi matau gaya tanah enggau sukup pengelikun mega diambi dikena bejejaga. Kaban Kunsil Negeri Tasik Biru, Dato Henry Harry Jinep madahka sekeda kandang endur di Pelilih Bau mega kena ampuh bah, tanah tusur enggau tikas jalai enda tentu manah berindik ari ujan ti bangat. Iya ke mega ngelalau peranak ba kandang endur nya ngambika bejejaga. Kitai betemu baru. Bantu Prihatin Nasional 2.0 BPN 2.0 fasal kedua deka dibayar berengkah 21 Januari tu. Bisi 11.06 juta penerima nyengkaum 10.6 juta penerima BPN sereta 460 ribu penerima ke baru enggau penyampau iya nya 2.38 bilion ringgit. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madahka bayar BPN fasa kedua dibayar tumu agi ketegal atur nagang pemindah PKP dipejalaika baru sereta PKP Belebas PKPB enggau PKP Mulai ke Pemanah PKPP. Perintah Besai naka ulih nentuka bantu nya datai ngagai sida ngambika ulih ngelempungka tating penusah ke ditapi rayat. Ku iya madah, mensia mayuh ulih ngechek BPN nya berengkah 15 Januari 2021 ba laman web Lembaga Hasil. Nangkan ke nya, ku iya madah agi, ngagai penerima ke nadai akaun bank, sida deka dibayar berengkah 25 Januari 2021 ba pampang Bank Simpanan Nasional, BSN. Pia mega BSN deka ngeluarka garis lalau SOP ngagai mensia mayuh. Ku Zafrul madahka, BPN 2.0 nya sebagi ari langgur inisiatif tambah Pakej Ransangan Ekonomi Prihatin Rayat, Kita Prihatin, ke beungkus 10 bilion ti dipadahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin maya 23 September 2020. BPN 2.0 dibayar dua renggat iya nya ba bulan Oktober 2020 enggau Januari 2021. Sepenyampau 11.06 juta penerima BPN ti nyengkaum 5.82 juta individu bujang enggau 5.24 juta penerima ruang bilik nengah ungkus 7.18 bilion. Operasyen Organisasyen Media ungkup tuju produksyen program, berita karang enggau berita setempat dikemendarka perintah sepemanjai timpuh atur nagang pemindah PKP ke berengkah dipejalaika sehari tu. Menteri Komunikasyen enggau Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah madahka, taja pan piak sepemanjai timpuh nya operasyen media ke bekaul enggau pemerindang enda dikemendarka. Terang iya, ungkup negeri ke bejalaika Atur Nagang Pemindah Belebas, PKPB, operasyen organisasyen media ulih diteruska belalauka Standard Atur Pengawa, SOP, ke udah ditetapka. Berebak enggau nya, Saifuddin mega madahka penerang silik sentang SOP sektor komunikasyen nyengkaum telekomunikasyen enggau internet, broadcasting enggau pos enggau kurier, teknologi penerang, e-dagang sereta industri kreatif ulih dipeda ba laman web www.kkm. Gov. My tauka betelefon ngagai Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia, KKMM, ba lumur 03-8911 5351 ari pukul lapan pagi nyentuk ke 10 malam. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang ke dipansutka maya Hari Dua. Gempung Serakup Pengguna Malaysia FOMCA merambu ngambika moratorium dilanjar dikena mantu raban ti tekeruga. Perambu nya dibantaika pengudah darurat ditukuka enggau Atur Nagang Pemindah PKP ke berengkah dipejalaika Hari Tiga. Sapit Presiden FOMCA Mohamad Yusof Abdul Rahman madahka, kemaya hari tu bisi rayat ke bedau teulihka pengawa sepengudah diketuka. Bisi sekeda diputung gaji lalu sida enda nemu pekara ke ulih nyadi ba pengidup dudi hari. Kelimpah ari nya, bisi mega raban ke gawa kediri empu baka pedaja mit napi pemar lalu sekeda ari sida tu ngetu bedaja. Ku iya madah agi, kedai makai enggau sida ke bedaja mit di nengeri tu ti diteritka PKP, aktiviti dagang sida dikemendarka beoperasyen. Tang, mensia mayuh ke ngelawaka kedai sida bekurang laban tebal agi orang enda pansut ari rumah. Pia mega, pengawa meraka negeri enggau pelilih pan enda dikemendarka lalu ngujungka sekeda ari pengawa dagang mit ke suah dilawa temuai tekeruga. Mensia mayuh dilalau ngambi ke madam ke suis besai karan ba rumah lebuh betapi enggau penusah ampuh bah. Lalau nya dipadah ke Sarawak Energy Berhad, SEB, ijinsi ke nyendiaka kuasa karan di nengeri tu mega nangkan mensia mayuh ngambika mindah perengka karan ngagai endur ke lebih tinggi. SEB ba dalam siti penerang maya Hari Dua madahka, deka matau gaya di Sarawak lebih likun laban Opis Meteorologi Malaysia melabaka sekeda pelilih di negeri tu deka napi angin ke balat enggau ujan bangat. Tu ulih ngujungka penusah ampuh bah nyadi ba sekeda kandang endur ke baruh sereta mudah ditiki ai. Beduduk enggau nya, dikena nentuka pengelikun mensia mayuh ari karan ke tau nyawa, SEB deka nutup bekal kuasa ke substesyen enggau perengkaguna bukai ti nadai notis. Tebal agi, enti sema penusah empu bah nyadi tauka tikas ai niki ke disadang tau meri penusah. Nangkan ke nya, mensia mayuh terus ditangkan seruran bejimat lebuh ujan bangat tauka tikas ai majak niki. Sida mega ulih ngangauka pekereja karan ke berejista enggau serikat Sesco meresa sambung karan ba dalam rumah tauka bengunan sebedau muka suis besai. Naka tu aja dulu berita Iban TVS baka ke lemai tu. Seruran nyaga pengelikun diri enggau titihka SOP ti udah ditetapka perintah. Aku Priscilla John madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.